Советский Союз героя Федор Кузьмич Попов, автордар Леонид Попов, Сафрон Данилов, Жокускайга Саха СССР Государственный издательство тыр 1904 сыллаққа тақсыбыт 6-2 страницалақ. Бу киниге сери өссүдө бүтелигине 1904 сыллаққа Саха саллааттарыттан бастакынан Советский Союз героюн үрдүк атын ылбыт Федор Попов ологун онна корсун быһытын билиһиннери, онна кең араңаға таргаты быһытынан үс тыһынча аксаанынан бечээттенен тахсыбыта. Бәңе хаңалас баатаратыгар төрөн итиллен тахсыбыт, саха нюргун сәрихите болбут Федор Попов ырыага ылланар өрөгөй бөҕө үрдүспүт, кылга сәрээри чагалкай ологун туһунан кинигени аагың сәңээриң кең тутту. Гаврил Колесов. Саллаат санаата. Документальный сехен. Жокускай корат саха сиринээҕи киниге издательствота 1973 сыл 106 ағыз страница. Кинигеға Советский Союз героя Федор Попов оңорбут корсун быһытын туһунан докумоннарга, ахтыыларга ологоран суруллубут документальный сехен аагааччы кең биһиребилин ылар. Жебилигин амсайың ден сибигинеят пулеметун үлелек битнен барда. Пулемета итенерге теспитти татыгыры түсте. Өстөктөр сылбак курдук оңнулар. Бастан кантан удалларын билбекке олуян мәне төттөрү тары сырса макайда сырыттактарына кыйда. Орпуттара кемне кенега сөй булан өлбүт жоннорун быстаргар каккаланан каптайдылар. Федор бул жатын карыстан онна канна сатарбын серебетиннер диен ытарын токтотту. Ол биремега чуга бет болан сылга каптар батак немец офицерыстанан туран бестилетинен далбаты орпут жонун аны Федор деке атакага ыңыран командалаата. Иван Сысалятин ок курдук оңостон романа. Жокускай коракка бичек издательство тыгар тахсыбыт 1994 сыллаққа 210 ағыз страницалақ. Бу романга сакалартан бастакынан Днепрга кимен кириге корсун быһын көрдөр бүтүн иһин бастакы Советский Союз героюн атын ылдыт Федор Кузьмич Попов туһунан сихили суруллар. Герой ого сааха жоно сергете сире дойдута итагатиляхтик оюланар. Сүйөдер өссө биирде жааныгар караган бураган ол кенне атын сол төрдүндеки салай баттаата. О, Варя, аны еген кахан көрөбүн, диен саны сыңахалаах өтөҕүн саатынаагы көмнөҕө бүрүнэн караңага бериһен иннигер турар мастар болбакка, исээттен ис киирбэх, нарын сырдык себерелээх кыыс ого чак-чараастык көрөн чыпчылыңната олорорун эре көрөр. Карагар Варя өрүгөстөр. Улахан убайын аах жөгөр кугумуста жээлерин маңын күнүс сылжыбыт болан, онна кирдакпине бырааттарым Аполлон, Миша сүгүн саган ылпаккалар тардыллан, олус койдуум диен көңөнөн диеден тастарынан сыркыннарын аста. Убайым сүйөдер бар жонун сүрөгөр. Ахтыылар. Попова Филатова Марфа Петровна, Москва, Восток издат 2005 сыл 164 страница. Кинигеға герой Федор Кузьмич Попов туһунан кенени тыыннагар көрбүт, бирге төрөбүт, үйренмит, үреләбит жонун ахтыыларын, картыскаларын, докумоннарын өр сылларга жаныхан туран комуян балта Марфа Петровна Филатова Попова улуу кыйы 6 сылгар анан тахарбыта. Пөннөн иһен убай сыньялаңнык, сымнагастык сыт. Дойдугар атың аттанар, аймактарың эре болбатак, жонуң серген, сахаң норота умнубат. Федор Попов карабыл океанынан устар, ан дойдуну кериер. Жокускайга кырада боллар улусса, сыымакка маяга улусса, эн аккынан 2 скола, колкоғың аттанар. Эйгин аймактарың эре болбатак, жонуң серген, сахаң норота умнубат, диен оғым егер батугуран санырбын кепси испитим. Үрі болбут олох. Советский Союз героя Федор Кузьмич Попов керехигер анаммыт уусуран айымнылар, ахтыылар, чинчиилер. Комуян оңордулар Прасковья Васильевна Максимова, Елена Афанасьевна Архипова, Иван Иннокентьевич Корякин. Научный редактор Прасковья Васильевна Максимова. Жокускай, Хифо киниге кыһата 2-1 сүүрбэ 1 сыл
372 страница. Сақаттан бастықы Советский Союз героя Федор Кузьмич Попов кереһигер анаммыт уусуран айымнылар Гаврил Колесов Саллат санаата сеһене, Иван Сысалятин ок курдугоңостон романа, геройга анаммыт кохооннор, ырыалар, поэмалар, ахтыылар, ыстатыялар, чинчиилер түмүлүннүлер. Киниге герой сүүс сылын көрсө тахсар. Филологтарга, крайы өретәчилерге, учуталларга, студенттарга, онна ағаатчы кең араңатыгар ананар. Үйелерге умнуллубат үтүе ат. Биобиблиографический ыйынник Иннокентий Михайлович Сосин атынан Мэханлыстағы кейіннемит библиотека сетиме Комуян оңордулар Ксения Николаевна Попова, Надежда Михайловна Винокурова, Мая Ипы Назарова типографиятыр бәчәттенен тағыста 2-тігінші сүйбе 1 сыл. Ыйынникка сақалартан бастықы Советский Союз героя Федор Кузьмич Попов туһунан кенигелер, бәчәккә тақсыбыт ыстатыялар испиәттәрә комуллан килдилер. Герой төрәбіте сүй сылгар ананар.